enento kwenza nale nkonzo kumila kunje. Zakho ivesi noba ezimalunga nesixhenxe endiye ndagqitha kuzo. Kodwa umoya kavumanga ngigqithe kule vesi. Nathi saphula ishunyayelo. Kodwa ngenxa yokululamela umoya ngabona uba ndibe lapha kule vesi yeshumi elinesibini. uSamueli wathabatha ilitye walimisa phakathi kweMizipha neShele. Wathi igama lalo yeBhenezere. Wathi Kude kwaba lapha uYehova esinceda. Yayazi ngoba uninzi lwabefundisi nabashumayeli xa kuphela unyaka bathanda usebenzisa le vesi. Kodwa ngenxa yokuthobela igayidi kamoya ngabona uba andingayi kwenye ivesi nze ndijike ndingabinanga uyakushumayela. uSamueli wathabatha ilitye walimisa phakathi kweMizipha neShele. Wathi igama lalo yeBhenezere. Wathi Kude kwaba lapha uYehova esinceda. Incwadi Leka Samueli ayibizwa ngeli gama loba incwadi kaSamueli kuba kusithwa yabhalwa nguSamueli. Kodwa ibizwa ngalo ukutolika into yoba njengoba yabhalwa ngexesha lokuphakama kwesikumkani zomhlaba nokugama nokuduma kokumkani ababekho phezu kwelizwe. Kodwa kubo bonke okumkani babekho elona gama eladuma ukogqitha onke amanye amagama ligama likaYehova. Ngoba igama elithi Samueli intlanganisela yamagama amathathu. Semyo kule lento ithetha ukuthi hayi igama likaYehova. So xa yayithi incwadi kaSamueli ngeli gama yayithiyelwa uqondisa oba zodwa zigqibeke zonke zitshabalala konke abe yena engapheli abe yena esahleli. Yile nto ubeva oonyana bakaIsrayeli besithi ndiwaphakamisele ezintabeni na amehlo am, uncedo lwam luyawuvela kubanina. Baphume nempendulo ethi uncedo lwam luyavela kuYehova. Ngoba phakathi kwezikumkani nezihandiba ezigcwalisa umhlaba soze sibekho esingapha koThixo onamandla wonke. Ndicela ke bazali siqaphele le nto. Ngokwembali yeTestamente endala izizwe zonke neentlanga zomhlaba ezazikho phezu komhlaba zazingafuni ukuhlalelana noonyana bakaIsrayeli. Zazipreferisha oba oonyana bakaIsrayeli babe kude kuzo. Kwakuthi oba kuye kwanyanzeleka oonyana bakaIsrayeli bahlale phakathi kwazo izizwe zomhlaba, zenza icebo loba ndifuna uvele ndawo kuqhawuke unxibelelwano phakathi kwamaSirayeli noThixo. Zonke iintlanga ezake zaphila endaweni enamaSirayeli zazingawafuni oba abe connected to their God. Zazipreferisha
very sure zenzisa kunge ngalento yokunqula into ezininzi ukuze onana bakaIsrayeli babe disconnected from their God. Into eyenza oba zenze loo nto kukwazi kwazo imbali kaThixo wamaIsrayeli ukalela ulwandle olubomvu mhla uThixo wayeqenga amayiphutha ewazulumbelelwayo. Have you ever thought about an enemy who does not care how rich you are, who does not care how many promotions you get, God, who wants you to be disconnected from your God? Ndifuna bazali bam sikaphelele ngoba siphila kwilizwe apho iintshaba zohlanga lwethu. They don't care about imihlaba lesiyilwelayo. They don't care ngefiber lesiyifunayo nangazo zonke into esizifunayo. Kodwa as long as abantu abamnyama kukho i-confusion malunga nokunqula uThixo soze babheke ndawo kakhulu. AmaIsrayeli ke ayekulonda sidibana ke apha phakathi kweMizpa neShem. Ndifuna sinothelele abazali kuthe kwaba lapha uYehova esinceda. Eli gama elithi Mizpa ayilogama ledolophu, ayilogama lelali, ayilogama lendawo, kodwa ligama lesimo. Funa sibambe le nto bazali bam. Xa sithi siphakathi kweMizpa neShem, uthi siphakathi kwemeko ezimbini. Imeko yokuqala yiMizpa. IMizpa is a watchtower. Ndifuna okanye le nto kuthiwa a heap of witness. IMizpa ingasemonti ibethwe gquwa ibekho ekomana. Kukwenziwa kwento ngamatye kwagqiba amaqala amabini enza isibhambathiso. Awugqiba usenza isibhambathiso uThixo ajonge oba ngubani ozawusigcina isibhambathiso, ngubani ozawusaphula. Ndibambeke loo nto. So iMizpa kuxa unqophisene noThixo okanye wenze isibhambathiso nabantu, waza uThixo wema esithi masijonge oba wasigcina na isithembiso okanye yasaphula. Now iShem, bazali bam, yindawo yesimo. iShem yindawo yesiqalekiso. iShem yindawo yokugweba kukaThixo. Now xa umbhali kaSamueli esithi siphakathi kweMizpa neShem, uthi xa sinolulamela uThixo singawela elufefeni lwakhe, kodwa xa sinokhankalaza simshiye uThixo singawela isiqalekiso nesigwebo sikaThixo. Now ndifuna uba le khamenti ndive kakuhle. Xa uphela lonyaka uthi umoya mandithi siphakathi kweMizpa neShem, sibheka kulaa hlokofa uDisemba kunalitoba kungenzeka oba sibhatyaze siwele emsindweni kaThixo, kodwa uthi uDavide masendisiwa esandleni sikaThixo kunoba kuwele esandleni somntu, ngoba esikaThixo sinenceba nempesayo. Uthe kwalalapha uYehova esinceda. Ideya yomnqophiso kaThixo yayithinjini. Niyalazi uba bazalwane bazali bam ngoba yahluthwa ngamasira namafilisti
ndifuna ke bazali bam sinothise le nto. Amafilisti anyanzelwa kukwenza ingozi kukaThixo oba ayiphotuse iTyeya ezicebo loba abopha inkomo ezincancisayo ephethe semeshe usuka kwazenkomo zoyibeka iTyeya ephethe semeshe uthi umbhali kaSamueli avuya amaSirayeli iTyeya yawungena ephethe semeshe. But know this. Amafilisti yawufika ephethe semeshe. Amafilisti sangonwabe ngoba kukho ipotential yoba amaSirayeli angamkhonza uThixo. Lo mfo ke unyana kaHana uSamueli wawakhokhela amaSirayeli oba ukhonzwa njani uThixo. Nantsi into yokuqala uthe kwaba lapha uYehova usinceda. Nantsi ke into yokuqala yathathwa iTyeya yasiwa endlini kaElazara. Wawugqitywa amaSirayeli amngcwaliswe eLazara amginisa iTyeya. Bazali bam isuka kude iTyeya usibe lapha isuka esandleni ezimdaka zikaHofeni noPhinehasi ngenxa ye-experience amaSirayeli xa emnikwe eLazara amnika into ethi uzoyigcina ingcwele iTyeya. Ngapho rhamete ndicela ukugqitha apho ukuze ibe namandla iTyeya ifuna ukugcinwa ingcwele ekwathi umwisile yintlalo ephethesekileyo elungileyo nentlalo emnqathu. Nantsi ke into yesibini. Wathi uSamuel icebo laSirayeli, choose oba nifuna ulandela uThixo noba nifuna ulandela oBhali noAshtaroti. Bathi amaSirayeli sifuna ulandela uThixo. Wathi ngamakholwa athetha le nto ufuna uyiva xa kuziwa kupractical aphathaza amaKrestu. Bathi bonke sawulandela uThixo. Wathi ke uSamueli into yokuqala xa nilandela uThixo, be clean. Funeka niqoqeke inside out. Elomnivuma wisi ndive kantona enkosi endiyikhonzayo uthi lo mbhali oba nifuna uhamba noThixo into yokuqala funeka niqoqeke inhliziyo, niqoqeke ingqondo, niqoqeke umzimba. Abantwana bakaSirayeli behla bayiqoqa inyama, bathatha amanzi bagqabha baphalasa baklina inyama. uSamueli wehla wabheka kuThixo. Uthi lo mbhali wabathandazela kwathi kwaba indlebe yakhe ayikude waba mayikhefi waphendula uThixo. Utsho ke umbhali kaSamueli uthi waphendula ithethe igama yalo mbhali uSamueli uthi waphendula uYehova. Funa unowuthenge le ndawo. It does not really matter oba yintoni. It does not really matter oba bekwenzeke ntoni. Kodwa nantsi into the fact of the scriptures into yobana xa uThixo ethandazwa ngenhliziyo yonke uyeva
Jehova esinceda. No talent, okay. No talent. No talent. No talent. Ngoku xa i-lifestyle yabo iguquka, izixhobo zokulwa besibeka phantsi, bebheka altareni, bakwazi uThixo besithi uThixo akakho njengawo. Iintshaba zatshintsha istrategy sokulwa. Andindifehlamente bendisithi zange baqabane ngomhlaba amaFilisti namaSirayeli, zange baqabane ngethenda, zange baqabane ngezikhundla, kodwa into ababengayifuni into abamaSirayeli abe connected to their God. Now yawungeniswa ityeya phakathi kweminquma eKiriyathi-Yearim. Uthi umbhali kaSamuweli aduma amaSirayeli eduma kuThixo. No, this nansi into yokugqibela ndibeke evesini zimbini ikhaya evesini into ezazithetha. Nansi into yokugqibela funa unothetha usugoniwe ngoba isandi sokuduma ngamaSirayeli ekhonza uThixo senyuka sewefa athi amaSirayeli amaFilisti eseGathi asifa. Isandi esikhulu sokuduma kwamaSirayeli, inhliziyo zabo zakwaboka beseGathi ngenxa yokunqulwa kukaThixo. Wena, have you ever thought that lento yokukhonza uThixo moves your enemy and make them uncomfortable? Have you ever thought that there's someone who's not close to you to befriend you, who's close to you to watch how intimate you are with your God? So that you be disconnected from your God. Some of us sange sikhethe ubheka emadirheni sikhonza uThixo, kodwa iintshaba zethu to confuse ukunqula kwethu uThixo sasuggesta amagqirha so that lento esiyenzayo ingabi namandla. Ivumkiliki sinamandla, isikhumbo selungisa siyeyisa, into efunekayo on the altar ibe nguwe noThixo kuphela. Nansi into yokugqibela futhi ndiyeke uthi lo mbhali enyuka amaFilisti awuva ukuduma kwamaSirayeli eKiriyathi-Yearim, enyuka eGaza asakulwa. Nansi into endiyithandayo, ndihlale phantsi kule game xa sisa amaSirayeli akathatha isixhobo sokulwa, kodwa thi baphana nabaphana nathi ilwana nathi. uThixo wehla, uThixo ngokwakhe wenza indudumo nemibane. God fighting for them ngokwakhe uThixo. Now wathi nexa uThixo abalwele amangenyawo uSamuweli, amangenyawo uSamuweli. Wathi xa ephakama uSamuweli abonakala amaFilisti equnqulusile emimangweni wemangenyawo uSamuweli. Wathabatha ilitye, uthi lo mbhali walimisa
wamisa wathi kamalalo yebenezele lulitye loncedo ngoba wathi uthe kwaba lapha uyehova esinceda. Yiloo nto mfundisi ebendizoyenza kule nkonzo, uthe kwaba lapha uyehova esinceda. Ndicela ke uba ndiyeke ngaloo nto, ndicela intobana ndiyeke ngaloo nto. Wathi uSamuweli uthe kwaba lapha uyehova esinceda. Xa sithi uthe kwaba lapha wayesithi akaqala usinceda kose sibanjwe ngamafilisti. Wayesithi akaqala usinceda kwitshaba esisibonayo netshaba esisaziyo. Wayesithi kudala uThixo esinceda sisuka naye kude okwesinceda, kodwa kule gemu basenza into ngale nto uThixo esinceda. Wathi abathilike walimisa wathi uthe kwaba lapha uyehova esinceda. Rhamente kaThixo ethandazayo, uyaphela unyaka, irisolusizwe nyaka asifezwanga, uyaphela unyaka. Kodwa le nkonzo yeyabantu abathi andincedekanga kumsebenzi wam, ndibanjiwe kanye ziziphoso zam. Inkonzo yabantu abathi banikela yonke into kuThixo enze ngokwakhe. Zawuthandaza ke ngoku, zawuthandaza. Mhlawumbi uyazazi izinto uThixo akuthwele kuzo. Mhlawumbi awuzazi izinto uThixo akusindise kuzo. Andiva Rhamente, andiva. Zibhetelezi izinto uThixo akuncede from your obvious enemy. Akuncede uThixo akuncede from your obvious obstacle. Ento engumqobo ebonaniniswa ebomini bakho, kodwa kukho izinto akuncede kuzo ungazi uThixo wakunceda kwimikhambathi ebihlelwe ngawe ebusuku. Wakunceda uThixo ungazi. Kule nkonzo ndicela nawe uzuthabathilise uthi uthe kwaba lapha uyehova esinceda. Mhlawumbi you don't even think that uncede uThixo. Mhlawumbi eyona ngxaki yakho inkulu isekho nangoku, kodwa kule nkonzo ndicela ndiyeke ndiprofethe kule nkonzo ndithi nakuwe kakade uthe kwaba lapha uyehova esinceda ukuze uThixo lokungamboni wakukudilibhalisile uThixo akuvula amehlo. Notice. It's not that uThixo akakwenzelanga nto. It's just that you don't see everything that God has done for you, uThixo. Now, kaphela lonyaka akufuneki njengoba sicelebrate nawe i-successes zakho, kodwa also funeka sivume uba zikhona izinto uThixo akuncede ngazo ungenayo ne-idea uba wakunceda uThixo. When I was young, there's someone
owayenengxaki nomama. Someone phakuthi owayenengxaki nomama. Khabeke ningabona sisima kwasipulpiti sakhula kusithwa sawuke sibone wabisiphelo sakhe sabayitwanina. Khabeke kaThixo wathi lo muntu eqalene nomama wathi oLeka bazawukhula sosabetho watsho umzwasekhaya ingumzophansi promise yakuthi kodwa xa kukwakho ndisomelele ngalamhla amahlamvu athengisebukhaleni ngoba ikuko lithamsanqa ezilisusa kuye kukhulu kuvuya kwam eziphiwa kuye lonke ilizwe lingavala uThixo uyavula ungavaleli ubuthembekile ibutshwane ekwatimu ndimise phambi kwakho ucango oluvulekileyo engekho namnye unako uluvala. So as you go out to celebrate zenithi uthe kwabalapha usuthi noma usathethe amthwali uthwele uqawuphuma uthe kwabalapha uyehova esinceda ngoba abanye abantu abathwele umthwalo onjengalo uthweleyo zange balenze ixesha. We are not only grateful uThixo for his deliverance, but we are also grateful for ukusisustain. Ndisimela esithunzini samakhi kwakho kude kudlule iplanethi. Goduka ngoku ndisuke goduka kodwa kandiyeka yekeni ndithi ule nkonzo uthe kwabalapha uyehova esinceda ukwezinto ezisiqinileyo. Ufika umKristu ethambisa phantsi uminqwesa izinto. Mamelani bazali, xa ungumama okanye ungutata fanwa xa bephuma abantwana ulile kuThixo usithi baphathe baphakamisa. Ngoba xa ingenzeki loo nto ithetha ukuthi kwalapha kuwe kuyaqaqamba ngoba uSathana ukubambe ngezakwintuthumbo sokuthi ube selfish ungabathandazeli bona. Kodwa kule nkonzo ndizowuthi kuwe ebhelezele uthe kwabalapha uyehova esinceda. Yiloo nto xa amakhosikazi kusasangeqawa ehamba esithi kubanina bayokuqeqelela itshe unyangele mihla uthipha igwabi uThixo kaThixo kakuliqengile litshe ngoba uThixo wethu uThixo wenzayo. uThixo makasikelele, uThixo makalithamsanqele, uThixo makaligcine anithande. uYesu Kristu.